Bon, nos ta bek, nos ta bek pa nos sirbi bo ku otro programa tremendo awe nochi, atardi aya na Kòrsou, anochi aki na Hulanda. Ami ku kolega Henry ta bai tei den e programa aki. Henry, nos ta wardando nos invitado, nos ta tene awoi. Sí, Javier, un felis anochi. Un felis anochi na nos siguidónan na Hulanda i un bon tardi na Kòrsou. Sí, señor Marbella tabata huntu ku nos awoi. Ora nos kuminsá pone promo, el a kaya for un ratu, pero nos ta kere sigur ke lo ta ei presente bèk, paso ya flow na Kòrsou tin tin ratu ratu, e por kai un tiki flow, pero e t'ei, e t'ei. Sí, sí, esei ta sigur. No, Mirela t'ei kaba, laga mi no hasi introdukshon muchu largu, ata nos ta huntu ku señora Marbella Felipe. Marbella, kon ta bai? Bo ta skucha Bon, nos? mi ta backstage ainda of uh, No, nos a kuminsá. Nos ta live. ah, mi ta skucha bosnan. Ok. Nos ta skuchando bo dubbel. Dubbel, sí, tin un feedback trobe. Sí. Mhm. Awor ku mi ta mira Kesa you are bo te backstage. gudis No, want backstage, nos, nos ta den aire. Nos ta den aire. Anto bosan ta Nos ta mira mi, live. skucha mi? Nos ta mira bo, pero nos ta tene nos mes den via di bo aparato, di un of otro manera. Mi ta kere e internet manera flow. Awor Gisela manera kuminsá kap mes. Sí. No, el a bolbe kai afó. Tanten ku nos ta wardando um, het bea subi bek, laga mi bisa bo ku Nelson tin un otro un, un otro un, un programa mas. Podcast. Sí, e ta bai, e ta bai estrená esaki próximamente. Bintikuater, bintisinku i bintiseis di yanüari. Tras di kortina, lokual abo semper keda sa. Ki tin den kushina di politikonan? Kon finansamentu i kampaña ta bai? Kon ta traha plan pa praktiká benefisio pa esnan ku ta finansiá? Kon e proseso koruptivonan ta tuma lugá? Kítate tu pa ponerme yo. Ami sa, paso ami tabata tin wowo den nan kushina. Nan ke rinka mi den nan sòpi i m'a hala bai laga nan, paso hamas lo mi traha sòpi ku esnan ku ta konhurá pa sakia malversá fondo públiko. Porque esaki ku ta pasa den kushina, tras di kòrtina di partidonan polítiko, polítikonan, aliadonan di gobernashon, awèl ata kos, bintikuater, bintisinku i bintiseis di yanüari. Kushina di polítikonan for di dékadanan setenta bin ariba lo por realisá ta kuantu bandido di kòl ku dashi ta kana rònt awor nan a kuminsá tunga hasta pastor. No pèrdè bintikuater, bintisinku i bintiseis di yanüari Tras di kortina, e bèrdat di politik Willemstad na plaka chikí. Esei ta un di nan. Anto keda pendiente pasobra awe nos ta ranka sali ku algu nobo atrobe. Nos tin un podcast presentador nobo. E lo ranka sali awe. Sharlon Chai Wilson lo ta despues di esun di Albert Wiels. Bo ta kuminsá ora ei ku Nelson, despues Albert, despues Sharlon. Ke men nos ta bai tin un otro presentador mas awe tambe ku lo nan ka sali. Ke men nos ta sigui krese nos nos plataforma di podcast tambe. Aki riba entrevista ku Ban wak, Marbella ta ei. Marbella ta ei trobe. Marbella, kon ta bai? Bon danki. Awor si. Felis aña pa bosnan. Feliz aña pa Marbella. Nos hasi orashon chikitu pa e transmishon, pa e flow keda kompartí. E tin bai ku milager kompañá tambe. Sí, hombre. Marbella, um, laga nos ban mesora ku e, e kosnan kayente pasobra ku nos sa ku ta tin basta kos ka pasa ora aña bolta aki, basta bai ben, bai ben, bai ben. Anto ate asta indiká of a sali ku si sindikato dun ta manera kos kontra maneho di enseñansa aktual. Anto esaki a bini ora ku boso a mustra ku e asuntu di entregamentu di dia di vakansia i un ta bai asina. Konta mi, kua kos ke kana i unda nos ta pará awor aki? Bon, manera el a kana, mi ta kere henter komunidat a biba kon el a kana, pero ta bon pa nos splika kon nos a kan'é. Komo organisashon sindikal, tur dirigente sindikal ku ta skucha sa ku ora ku bo ta mishi ku kosnan fundamental di trahadó, bo mester konsultá nan. Sirkunstanshanan di Kòrsou, di pais i di mundu ta pone ku rònt mundu sindikalismo ora aki ta den un problema hopi serio. Pasobra di un forma unilateral ta tuma desishon ku ta pone debí na e krísis, anto ta pone i hinka sindikatonan den problema hopi serio. Awor pa trata e kaso spesífiko di nos aki, minister ta outoridat, minister ta tuma desishon, tin un situashon di krísis, pero ora ku ta toka un kos ku ta regardá doño i kurpa, lo mínimo ku bo ta hasi ta konsultá. A lo ménos bisa nan tende e koki ta bai sosodé, mi por hasi otro. Pero loke a pasa ta ku ta den konferensha di prensa nos ta tende ku tal kos ta bai sosodé ku bosnan sin e konsulta previo. Awor serka nos, sindikato dun e konsulta ki no a tuma lugá adelantá, anto nos a tende ku nos a bai di akuerdo. Anto einana nos mester a hasi un damage control pasobra nos tin de la nos miembronan, nos shop stewardnan, nos a reuní ku nan un dia promé, anto despues di e reunion ei nos ta volg e persconferentie, den e vol den e persconferentie nan ta tende cu nan representante sindical a bay di acuerdo cu un co cu no a bisa nan ayer anochi. Awel, bo por magina bo cu den menos cu binti minuut ma ya shin binti app. Anto ta logico. Pasobra nan ta puntra, Marbella, como bo por a bay di acuerdo cu un cos asina? Bo no a ni bisa nos, anto no a bisa nos, nos no ta na altura te pa nos a bay di acuerdo. Pero entretanto, e mes Miscommunicatie, laga nos yam'é asina, a keda aclará. Anto berdad ta cu no a indica na nos esaki promé te pa nos bai di acuerdo. E otro aspecto ta pa mi mishi un ratu riba e loke ta biba. Wak, ora puntra nos ki nos ke, pa cuminsa, number un, nos ke respet. Respetá trahadó den enseñansa. Respetá nos profesion Respetá nos profesionalismo. Esei si puntra nos ki nos ke. E di dos aspekto, na momentu ku e desishon ei a kai, ta biba eifonan ku a ta wak e maestronan ta bringa pa vakansi. Nan ta wak e muchanan. Nan interes ta mas importante ku interes di e muchanan. Esei no tin niks mee te maken. Anto laga nos splika. E filosofia tras dje desishon ta a kita shete dia debí na un time out, a duna bosnan ke men di duna nos un par di tempu adelantá, a disidí pa nos ku bosnan di tuma vakansi awor. A disidí pa nos awor bo ta bai tuma vakansi e shete dianan aki. Anto esnan ku bo tin planeá programai nan ta bira gewoon dia di trabou. E kos ei, organisatoriamente e ta hasi algu, pero no ta esei ta e punto, e ta bai p'e tendensia i filosofia su tras. Bo ta kita shete dia awe pa motibu di time out, anto bo tin ku entregá shete dia ya banda, òf seis òf sinku. Awor si resultá bo tin ku kita 30 dia pa time out, ki ta pasa? Leu mai 30, si resultá ku bo tin ku kita 50 dia awor, ki ta pasa? Bo ta comprende e e e filosofia anto asina bo por sigui bai sigui bai. Ke mente filosofia su tras. Awor otro kos pa loke ta trata e mesun vakansi. Pa nos, esnan ku ta kere ku ta pa vakansi nos ta bringa i no pa interes di e muchanan, un periodo di les ta mas o menos seis pa ocho siman. Dikon? Pasobra proseso di enseñansa ta asina intensivo, e muchanan no ta bai trèk e mas ku ocho siman, e maestro tampoko. Ki bo ta daña bo kuné rònt di ocho siman ku e burnout verschijnselnan ta kuminsá tantu serka muchanan, nan ta bira mas drùk, nan ta tuma ménos i e burnout ta kuminsá tambe serka e maestro. Anto ta p'esei bo tin 61 schoolvakantie repartí over di un schooljaar. Pa ora ku bo yega e e seis pa ocho simannan aki, bo kibr'é pa tur e aktornan enbolbí kom tot rust, relahá i por sigui ku e proseso intensivo. Ku e desishon aki ku ta zona hopi noble akifonan, e muchanan ta ta sentral, a duna bosnan vakansi awoki, dus kita kita ku bo kita ya bandanan. Ku e desishon ei ku ta zona noble, e periodo di lès ku mester ta om en nabij zes weken ta bira di 12 siman. Ta kua mucha ta bai trèk e koi si nos ta konsentrá un ratu riba e muchanan so, no? Si ta e muchanan ta sentral. Kua mucha ta bai trèk e koi? Anto ta sientífikamente, pedagógikamente probá. Anto te na ora ku no tin sifra pa motibu di investigashon, tin realidat a base di nos di tin informashon a base di práktika. Nos a kaba e periodo tras di lomba, e fakansi di desèmber, e periodo di òktober pa desèmber ta ta di dies siman. Awèl puntra kualke un kolega kon a bai, nan ta bisa bo. Ke meni ta lenga afó bo ta kuminsá e dianan liber di desèmber. Pasobra dies siman ta kon hopi pisá. Bo a pasa e ocho simannan korespondiente ei kaba. Anto ke desishon ku ta zona noble aki den komunidat? E periodo di lo bira 12 siman. Ai. Ai. Oh Dios. Nos a verwachtte, pero ta bai bon. Sí, sí, ta bai mucho bon pa diripiente la cae asina aquí. Sí, mi ta mira diferente pregunta caba di audiencia nan. Di of di nos audiencia ku ta dirigi na señora. Pero, pero mi ta kita bo palabra. Laga nos recapitula loke um, nos a tin minister den, den nos programa. Sí. Un de, un de argumentonan ku minister a usa, mi ta kòrda duidelijk, mas a noté, so mi ta samenvat tur kos ku mi hasi. El a bisa ku e tabata tin un reunion kaminda el a, el a leg neer e ideanan ku e tin. I sí, mi tambe kere Anto mencioná mi sí. Anto el a bisa ku e úniko ku a reageer tabata un de schoolbestuurnan ku a bisa check e parti hurídiko di e loke ku minister ke hasi. Mhm, mhm. Sí, ta berdad. Ata mas bete bek. Mi sa no mas keda. Sí, ba, ba, ba keda eigenlijk ba splika over die just dos siman ku e ta bida awor aki. Awor, na mi, na mi puntra bo inanan, minister bisa seka nos aki nanan ke la komunika esaki ku bosnan. Sí. El a komuniká kua di nan? E asuntu di vakansi aki. Sí, den un rede di den un, den un reunion Den ki un ta reunion. Sí. O sea, e tabata seko no Ah, sorry. esei, sí. Laga nos aklará e punto ei tambe mesora. E loke a bin dilanti den reunion ku tur stakeholder, kaminda sindikato STSK i sindikato dun tabata presente, ta henteramente algu otro ku loke a bin dilanti. Anto nos ta splika kiko si a bin dilanti. Loke minister a presenta den e konferensha di prensa ta ku lo a kita seis dia na tur, karnaval di mucha i henter siman di karnaval di hende grandi, na tur seis dia, inkluso un dia ofisial den e seis dianan ei, pasobra tin e dia di karnaval ku Kòrsou gewoon ta liber. Esei minister a indiká ku lo a usa komo lesdagen den e konferensha di prensa. Den reunion ku tur stakeholder, loke a bin dilanti ta un proposishon dje presidente dje komishon ke ta bisa lo siguiente, skucha bon anto bo ta nota e diferensha fundamental entre loke a bin den perskonferensi i loke a nos konosementu den un reunion. E presidente dje komishon di fakansi a splika Konsiderando e impakto di e pandemia riba nos i e echo ku aña pasá e fakansi grandi tras di lomba ta únikamente kuater siman, ku tur e konsekuensha ku esei ta trese pa ku e proseso ku eigenlik bo tin ku sosegá bon pa bo por kuminsá di nobo, nan e ta bin ku un proposishon pa wak kon e fakansi grandi ku ta bini ta bira un tiki mas largu. Anto e proposishon pa por logra esei, e mester schuif kuater dia den e vakantie-rooster, manda e kuater dianan ei na final di aña eskolar. Kon e ta hasi yega na e kuater dianan ei? Anto el a bisa nos, Kana ku mi. 21 di febrüari, vakansi di mucha, komo ku no tin karnaval, pa e dia ei bira un lesdag in plaats van schoolvakantie. Ya bo tin un dia einan. Falta tres. E di siman di karnaval di hende grandi. Normalmente den enseñansa ta tres dia bo ta haña e djaweps despues i aswoensdag bo ta bai traha. Djaweps ku djabièrnè. E di what about e hecho ku e aña aki ta henter siman, nos kue e dos lastu dianan ei. Kòrda bon, dos lastu dia den e siman, djaweps ku djabièrnè. Na tur ta tres. Vakansi mucha, dos dia so di e siman di hende grandi. Falta un. Nos ta bai pas vakansi. Pas vakansi normalmente ta riba web santu e ta kuminsá. E aña aki e ta kuminsá fo'i djarason. E di wak ta bou nos ku e djarason ei. Hasi e lesdag in plaats van schoolvakantie manera ta aktualmente. Esei ta di kuater dia. Anto e kuater dianan ei ta bai pone na final di aña eskolar, di moda ku e vakantie grandi na lugá di kuminsá shete di yüli ta start ein yüli. Esei ta e proposishon ku a bin dilanti den e reunion ku tur stakeholder i no loke minister a presentá den e persconferencia. Esei ta e desishon, esei ta e posishon di kuater dia, no di seis, di kuater dia ku lo a schuif separadamente, no aan één stuk door, di moda ku vakantie ku e vakantie grandi ta bira mas largu, ya e periodo di rust ku tantu alumno i studiante pero komo e trahadónan di enseñansa mester por tuma lugá na un manera mas drechi. Pasobra loke pasa kuater siman di vakantie grandi tras di lomba ta pone ku awor aki e burnout verschijnselnan ta hopi haltu. Ok. Ok, Nos a comprende diferencia den posicion? Sí. Ja, ok. Un pregunta central pa mi, no? I pa nos seguidornan. Kuantu sindikato tin ta representá trahadónan den enseñansa aktualmente? Sinku. Sinku sindikato. Ok. Anto kon e relashon ta Sí. onderling? Esnan ku ta bin Sí? Sí, no, mi di kon e relashon ta onderling den sinku sindikato. Mi kon ku bai bin, mi ta kere pa bo tin, pa bo logra nos bisa lo máksimo, lo ta, lo ta preferibel bo tur sindikato riba un liña na momento ku boso ta bringa pa un kos, tòg? Sí, esei sin mas. Den un konstelashon demokrátiko, kaminda e doño di kurpa por disidí ken ta represent'é sí òf nò, bo ta sali for di e punto di bista ku komo dirigente sindikal tur hende ta komprondé esei i respetá esei. Ta den e kuadro esei ta kondishon básiko ku bo mester pa bo por papia di un bon relashon, pero pa bo tambe por komprondé e filosofia di kiko ta nos ròl komo dirigente sindikal. Un sindikato no ta e komo tal tin derechi, e trahadó tin derechi. Organisacion Internacional de Trabajadores, OIT, ILO na ingles, ta papia di trabajadores, no di sindicatos. Anto, lamentablemente den formacion sindical no ta nos tur como dirigente sindical ta comprende e diferencia ey. Tin dirigente sindical ta kere cu ta nan ta e sindicato. Anto, tin hende ta kere tambe ku ta e presidente ta e sindikato. Anto ta formashon sindikal mester laga di komprondé ku señores sindikato ta enserá òf ta nifiká un konstelashon di persona trahadó ku a organisá nan mes den un organisashon. Awor no ta nos tur por papia, no ta nos tur por tin e mes un ròl. Ante ora ei, statutariamente bo ta indiká mester tin un presidente, un visepresidente, etcetera, anto den bo statuto bo ta indiká kiko ta ròl di kada un. Anto esei ta un konstelashon demokratiko sindikal. E no ta nifiká ku ora ku bo papia ku Marbella Felipa, bo papia ku e sindikato. Loke Marbella Felipa den su kalidat di presidente ta representá e sindikato, pero ora ku nos tuma desishon, nos tin ku bai nos achterban. A lo ménos bestuur mester ta na altura di esaki ta e direkshon. Anto si ta bon un dirigente sindikal no ta papia di mi, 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 sino nos. Pasobra ta na nòmber di nos bo ta papia, ta na nòmber di nos bo ta vosiferá un ke otro. Anto e trabou konhunto ei, òf ora ku e tipo di kosnan ei, bo por elevá e diskushon, anto traha huntu sin ningun problema, respetando diferensha di opinion mas ku klaro. Awor, Marbella, meskos ku bo ta splika, por ehèmpel, di ILO, pero meskos tambe tin un regla den e kaso aki na Kòrsou, Di CGOA. ku ta bisa, oke, e sindikatonan aki nos ta rekonosé, paso ma Ma check awor ratu nai, um, nan ta bisa mi bo mester tin minimal 5% si mi ta equivoca di cantidad di miembro di loke ta ambtenaar apparaat. Den e caso aki dun no ta cumpli cu esaki of of bosan con con e cos ta? Unda bosan ta para pa cu CGOA? Bon, CGOA ta un instrumento, no un meta. Sigur no pa sindicato dun. CGOA ta un instrumento, un overlegorgaan, kaminda sindikatonan Ku ta representá trahadónan den ambtenarij ta organisá overleg ku otro riba kosnan rechtspositioneel, posishon hurídiko. Hurídiko, sí. Pa bo por ta eiden, a pone regla, pa bo ta einanan, a pone kriterio. Pero e kriterionan ku a pone ta datá na 2016. Promé ku 2016 ta otro kosnan tabata konta, anto e kriterionan ku a pone na 2016 tabata na momento ku nos kompañeronan sindikal di STSK ker a drenta GOA. Anto pa stroba nan drenta GOA a scherp aan e kriterionan aki den un PB publiká 2016, anto outomátikamente nan no por a drenta pasobra si bo e kriterio ku bo a lesa ta un di nan, tin mas kriterio. Den e esun ku bo a menshoná ei, bo mester tin 5% di trahadó ámtenar komo miembro. Sí. Anto 5% di ámtenar, si ta 3000 mas o ménos nan ta na e momentunan aki, nos ta papiando di alrededor di 150 ámtenar ku bo mester tin komo miembro pa bo por kumpli ku esaki. Nos kompañeronan di STSK, komo niet onderwijzend personeel, den hinter enseñansa, tantu dos komo tur e otro schoolbestuurnan na tur, bo tin mas o ménos 200 niet onderwijzend personeel. Ke men si nan tin tur 200 mes komo miembro, lokual den ningun sektor laboral ta realidat, si nan tin tur 200 mes, nan no ta yega. Dikon? Pasobra te trahadónan di dos so ta ámtenar in de zin van LMA. Ante 5% ei ta 5% dje trahadó di ámtenar in de zin van LMA. Den enseñansa nos tin shete schoolbestuur, un di nan so su trahadónan ta ámtenar in de zin van LMA. Ku otro palabra, si nos tin 1000 miembro mes, pasobra nos tin e otro schoolbestuurnan tambe trahadó, si nos tin 1000 miembro, si 50 di nan ta traha na dos i ta ámtenar in de zin van LMA, ainda nos no por drenta GOA. Kon demokrátiko e koi ta? Nos tin gana di drenta GOA? Nos tin gana di sirbi nos koleganan, sirbi nos miembronan. Esei ta nos trabou, esei ta nos ròl. Anto, tur kaminda ku nos mester ta pa por hasi esaki, nos ta dispuesto na ta. Ja, ja. Sí, pues, wak, e posishon hurídiko di trahadó ta algu esensial. Anto si ta den CGOA bo por regl'é, mi ta kere ora ei nos bisa ba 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 falta un schakel. Pero bo sa, Dami mi no korigí bo einanan promé ku bo sigui. Sitek tin 50 aña di eksistensha. Sitek a drenta GOA na 2016. E mesun periodo ku a pone pia pa STSK ku e PB. E dia ei, e aña ei Sitek a drenta. Awor, bo ke splika mi di 2016 pa awor ta 5 aña. E promé 45 añanan, ke a pasa ku tur loke a keda reglá? Nan tur ta ilegal? Esei bo ke splika mi? No, no, no No, ta toch? ilegal. No. Exactamente. Ta nifiká ku nos ta papiando dos kos distinto. Bo tin struktura demokrátiko formal den bo pais pa kanalisá proseso. Si nos wèlga pa bini ku algu, anto e algu ei mester keda ankrá den un lei. Nos no por bai komo wèlguistanan den parlamento pa traha e lei, aprobá e lei. Bo tin 21 hende den parlamento ku ta esnan ku tin ku aprobá e lei en kuestion. Pasobra konforme bo struktura demokrátiko, ta esei ta e proseso ke tin ku kana. Ta nifiká ku e kos ku tin ku bira lei ei, e tin ku kana konforme un proseso demokrátiko pa e bira lei. No ta nifiká ku mi no por regl'é, ku mi no por logr'é. Ata mi a logr'é ke wèlga ta formalisá, tin ku formalis'é konforme e proseduranan di bo pais. Anto ta esei ta e dos kosnan ku ta brua den otro. Komo sindikato, wèl degelijk nos por regla kos pa nos miembronan, wèl degelijk nos por sali na nan vanguardia, pasobra ta esei ta e instrumento sindikal konforme di AILO. Te na ora bo tin un órgano ku ta indiká ki ta e kriterionan pa bo ta representativo den e órgano ei, e no ta bisa nada di ami komo sindikato pará pafó. Pasobra ta nifiká. Ku tur otro sindikato i òf e 45 añanan promé di Sitek, ken ta sindikato anto òf en por a regla nada anto, ku no ta bèrdat. Ja. Awor, mi ta kere, mi ta kere, e, lo, e pregunta ku ta biba den bo kabes, Henry. E manera kos ku riba e veld sindikal, ora ku bosan sali afó, ta biba manera un, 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 un enamistad. Mi no ta notando ku for di e veld sindikal ta sali un team pa defendé trahadó, un team pa sali na defensor di e e e miembresia. Pero mas bien lider ku lidernan tin ku bringa ku otro, pone pia pa otro, pasa otro fastball, set up ku gobièrnunan. Mi no ta robes. Oh, mi ta tende bo. Mi ta tende bo. Bo stem a bai. Oh, wala kai fo. E stem a bai, e stem a kai afó. No se tende bo. No se tende bo, no. Ja, así ben. Eh, O sea, eh, hopi, hopi interesante, hopi interesante. Sí, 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 O sea, pa ami, um, loke mi ke sa di Marbella sigur, pasá wak mi ke bai drenta den e guera di manera bo a bisa e sindical, pasobra des e e de de anchi mi kere Idee drenta. cosa, idee problema ta Pasobra mi ta bisa wak unidat ta hasi bo fuerte. Anto na Juist. momento ku ta mes onderling ta bringa otro, wak e minister no ta schakel bosan E fácil uit. minister bisa tambe, nos sindicato no ta bringa otro pa mem- pa membresia. Sí, sí, en bon momento esei, esei nan ta kosta jammer. Pasobra si nan ta huntu, nan ta logra hopi lucha. Ami tambe ta kere. Anto ami ta Awor, puntra mi mester mes. bisa Henry, ami ta konvensí tambe ku Sitek tin un dikke vinger in de pap pa lokual ku ta pasando. Pasobra ta en bèrdat ora ku Sitek a tenta CGOA, Sitek huntu ku e otro sindikatonan den CGOA a pone pia pa STSK, um, um, ke mi meneer Lutson e tempu ei, nan sa, maar BET bek. Na BET bek. Bo ta skucha nos? Sí, mi Sí, tabata Mi pregunta hoy tabata ku ta manera ku riba e veld sindical tin manera un guera entre Sí. lidernan. Anto te hasta e minister a bisa serka nos kinan ku sindikatonan tin ta, ta bringa otro pa membresia, pa haña mas miembro. Um, Ke ke ta bisa aki? Bon, den nos kaso, eh, komo organisashon sindikal, nos ta hasi nos trabou, anto nos trabou ta representá nos miembronan. Ora ku sindikato dun a surgi, nos a surgi pasobra nos no tabata sinti e resguardo sindikal ei. Es mas, e loke tabata sosodé sindikalmente den enseñansa, komo trahadó hopi di nos no ta sinti nos mes identifiká kuné. Anto eri nos a tuma e desishon demokrátiko, ku nos tin derechi riba dje, pa organisá nos mes i lanta un sindikato ku nos ta sinti nos mes identifiká kuné. Anto a base di esei nos a bisa tantu na e manera di bin dilanti, e kontenido, e aspekto organisatorio, nos struktura, tur mester reflehá e kolega den enseñansa. E mester sinti su mes identifiká kuné. Anto esei nos a bin ta hasi. Nos no a lanta pa bringa ningun otro. Pero un kos sí ta bèrdat, un kos sí mester ta bon kla, nos no ta aseptá di ningun otro tampoko pa stroba nos. Nos ta duna rèspèt i nos ta respetá, meskos nos ta spera ku ta respetá nos. Ora ku nos bin dilanti, Javier, tur loke nos trese dilanti ta kontenido, kosnan ku ta regardá enseñansa, kosnan ku ta regardá nos koleganan den enseñansa. Esei ta nos trabou. Nos nunka a bin dilanti i es mas, semper ku nos a bini dilanti, bo bo a entrevistá mi for di e inisio ei, nos semper i ketu bai ta ekstendé nos brasa solidario pa ku nos kompañeronan sindikal. Awor aki nos a reuní den siman ku Solidaridat Sindikal, anto den Solidaridat Sindikal Mas ku un sindikato huntu nos a bisa komo organisashon sindikal, nos lo ke afiliá tambe na un sentral sindikal. Nos ta traha ku tur sindikato ku ke traha ku nos. Pasobra e sindikato komo tal ku ta un organisashon di trahadó, e filosofia di un sindikato ta solidaridat i hermandat. Pareu ku bo no por biba e kos ei, Bo no ta bibando e filosofia di bo eksistensia mes. Ta p'esei di nos banda no tin guera. Todo lo kontrario, di nos banda, konsiente di e importansha di unidat, sigur pa logra un kousa òf pa un kousa, Nos no por hinka den nos kabes pa nos tin guera ku ningun otro organisashon. Esei ta kontra filosofia sindikal. Ok. Ok, Marbella, awor un, un pregunta toch pa nos, pa nos por, pa nos por um, drenta e hanchi korekto. Si bo hasi awor un quick scan pa loke ta enseñansa, fecha bou te ariba, Unda enseñansa ta pará awor aki segun abo i kiko nos mester drecha paulatinamente? Nos tin ku drecha tur kos. Nos tin un enseñansa ku no ta kumpli ku e nesesidatnan den desaroyo di e mucha. Nos tin un enseñansa ku tin ta falta di modernisá den tur sentido di palabra. E diskushonnan ku awor aki mundialmente ekspertonan ta sintá kuné, ku ainda nos no ta hasiendo, ta ku kiko ta meta di enseñansa den e situashonnan, den e situashon nobo ku ku mundu ta den. E pandemia a trese un realidat nobo. Te kon leu e enseñansa ei ta bai reflehá e realidat nobo i kumpli ku e nesesidatnan nobo den e realidat nobo aki. Anto, si nos ta bezig ketu bai ke mes un kuríkulo, mes un métodonan, mes un kosnan di kuarenta, sinkuenta aña pasá, bo ta komprondé ku ta tur kos falta na e enseñansa. Anto, eseinan ta diskushonnan ku nos mester bai konsentrá riba dje. Kon nos ta ban hasi di nos enseñansa un instrumento ku ta kumpli ku e nesesidatnan nobo ku e mundu ku no ta bai bin mas, e mundu promé ku e pandemia promé ku covid e no ta bin bèk mas. Anto te kon leu proaktivamente nos ta ban wak esei, anto wak kon nos enseñansa òf kiko tur nos tin ku hasi ku nos enseñansa pa e kumpli ku e retonan nobo ei. Eseinan ta diskushonnan ku nos tin ku abordá i no ken tin kuantu miembro. O bo ta kere ku tin hopi hende, hopi kolega desmotivá pa motibu di años di drekon drekon ku tur e problemanan, anke ku nos tin problemanan finansiero sosioekonómiko den pais, pero enseñansa nos bisa ta nos vehíkulo pa nos sali dilanti. Kon nos por bai yuda e nos hendenan ku ta desmotivá? Pasobra bo ta mira e bèk i ta e ta komprendibel. Wak, a hasi un enkuesta na kuminsamentu di aña eskolar, anto den e enkuesta ei, 50% di esnan ku a partisipá na enkuesta, trahadónan den enseñansa ta bisa bo, si mi haña un koi, otro koi hasi awor aki, mi ta bula afó. 18%, 18% so a bisa no matter what mi ta keda. Awel, bo no por drai ningun enseñansa ku 18%. Anto, e realidat ei ta un realidat ku nos tin ku bai wak kon nos ta hasi kuné. Wak, nos komo trahadónan den enseñansa, no solamente e falta di desaroyo, falta di dinamismo, falta di inovashon ta un preokupashon i ta demotivante. Loke ta mas demotivante pa trahadó den enseñansa ta e trato. Manera awor aki, e siman ku a pasa nos ta feila dje komunidat aki. Danki na deklarashonnan públiko ku bo ta bisa komo si fuera nos no ta kier pa pa e e alumno, nos no ta kier pa enseñansa, nos ta wak pa nos mes, ta tur tipo di ofensa nos mester a soportá. Ningun no para ketu bèrdat di wak kiko realmente nos ke. Anto ora nos bin dilanti i splika kiko realmente nos ke, nos ke pa respetá nos profeshon. Lo bo haña komo komentario, ay no, esei nan ta nan vakansia, nan ta wak, etcetera, etcetera. Bo sa kuantu kolega durante di nan dianan liber ta hasi tantísimo esfuerso pa por prepará, pa por kuminsá. E time out ku a papia di dje aki, ku kier a trok'é pa otro vakantiedagen. Bo sa kuantu kolega traha den dje? Bo sa kuantu kolega ta bezig ta kijk na, ta bezig ta planifiká, ta bezig ta ahustá e planifikashon ku nan a schommel den dje sin puntr'ei? Bo sa kuantu ta bezig kuné? Ke men di E tipo di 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 deklarashonnan aki, e faltament di rèspèt di trahadónan den enseñansa aki, esei ta loke ta traha mas demotivante. Anto esei ta un dje motibunan ku sindikato dun a lanta, anto esei ta un dje motibunan ku ora nos sali, nos ta sali skèrpi riba e kontenido. Pasobra bo tin ku respetá trahadó den enseñansa. Esei nos ke, respetá nos, respetá nos profeshon, nos profeshonalismo. Ora mi tende esaki, um, boso ta konsiderá ku e aktual gobièrnu ta respetá boso? Paso ta tin un kos ka suseso awor aki, pero Den e seis lunanan aki boso ta konsiderá ku boso a ta hañando e rèspèt? No, mi ta puntr'el paso nos no mester lubidá pasado, anto ta tin mandatarionan ku no ta respetá yun sindikato. No, wak, nos ta konsiderá na momento ku bo ta duna nos partisipashon sintando na mesa ku bo ta kumpliendo ku e deber di un mandatario. Pasobra un minister, minister, ta un sirbidó. E men ta un fabor na momento ku sinta ku nos, un ta fabor ta hasiendo nos. Ta parti di bo deber komo mandatario, komo minister, komo sirbidó pa hasi esei. Laga nos pone esei skèrpi. E di dos parti òf aspekto den esaki, ora ku nos e minister nobo ki a sinta, e promé kos saliendo for di e mundu ku el a sali, sindikal tambe, i formando parti di un organisashon sindikal ku tambe a ña ke mesun problema, esta ku doño di trabou kier a sinta ku e organisashon sindikal aki. El a biba en levende lijve den su organisashon sindikal komo dirigente sindikal. Kiko ta e frustrashon na momento ku bisa mi no ta sinta ku bosnan pasobra bosnan no ta representativo, bosnan no ta e sindikato mas grandi, etc. Ku nan mester a bai te korte, esta sindikato CU, anto nan a gana e kaso. Dikon? Pues a bisa, te na ora ku e sindikato no ta representativo, ta e trahadó ta disidí ken ta represent'é. Anto a base di esei e dunadó di trabou tin ku sinta ku e representante dje trahadó ku e trahadó a skohe ei. Keme no ta fabor nos ta hasiendo otro. Anto E gobierno tras di lomba, e minister anterior, e hecho cu el a sinta pa un luna, ta eleccion ta na caminda, nos a bisa nos ta bay concentra den con nos ta handle cu e pandemia, con nos ta concentra riba nos coleganan y no riba un minister cu ta pasahero, cu ta bayendo. Bayendo, si, si. E minister cu a sinta awor aki, cu ta consciente kico ta derechinan sindical y kico ta derechi di trahador, Ken por hasi otro? Ke men di djaluna ei nos a sinta ku minister. Sí. Apesar di e deklarashonnan ku a bisa nos a fòlg tur kos a keda bisá, nos a sinta ku minister djaluna. Anto si nos bolbe yama un reunion, nos lo bolbe sinta ku minister. Pasobra ta parti di su trabou komo mandatario, den e kaso aki e tin dos pèchi, e ta minister plus e ta dunadó di trabou, den un sierto sentido pasobra e ta enkargá ku e sektor di enseñansa ku ta nos sektor laboral. Ki ora ku nos ke sinta i mester sinta, nos lo pidi un reunion i nos no ta spera dje minister aki ke lo hasi otro. Ke men di, einan nos ta. Ok. Marbella, un pregunta pa mi. Ku ami ta kere si bo si bo sinta i uh, wak e situashon den enseñansa na Kòrsou bon, bo ta puntra bo mes, um, no mester bin un reorganisashon total den e field? Ki mi ke men? Si bo mira bon, um, um, shete um, um, departamento di skol, um, sindikato, Rema Uní, segun mi no tin mucho kos ta pasando den un pais chikitu, kaminda tur hende, si en bèrdat tur hende tin, nos bisa, mesun ideanan, nan nishi den mesun direkshon, e ta bira difísil pa logra e meta. Bo ta di akuerdo ku mi? E direktiva di skolnan, etcetera. Bo tin shete schoolbestuur berdad? Awor aki den enseñansa como tal tres sindicato cu ta bin dilanti como tal, pero bo tin ABVO y Straf tambe cu tin, p'esey mi a bisa un rato pasa sinku nan ta. Bo tin e organisacion representante di mayor, pero bo ta biba den un pais democratico. Loke mester restructura y loke mester reahusta ta nos mindset. Pasobra nos ta biba den un pais democratico i nos ta papia di demokrasia te ora ku nos tin ku aplik'é. Anto ora ku nos aplik'é, ku nos dal den e retonan di apliká demokrasia, nos ta kore p'e. Òf mesora nos ta skonde tras di no a koke un por òf tin ku reorganisá. Nos tin ku reorganisá nos mindset. Bo ta biba den un pais demokrátiko, kiko ta e reglanan demokrátiko? Anto si konforme e demokrasia ei tin diferente organisashon ku ta eksistí, anto e ora ei ta apliká e mesun reglanan demokrátiko, respetando tur e organisashonnan, sigui hasi bo trabou. Anto t'esei mester sosodé. Anto, Sí. No drenta den kos ku ku no tin ku drenta wak. Um, nos a públikamente nos a keda duna di nos banda, internamente tambe nos a keda duna di nos banda i nos lo keda duna di nos banda. Anto nos ta verwagt di esnan ku tin teugels in handen, manera nan ta bisa na hulandes, pa nan tin e kapasidat di por deal ku e instrumento den e pais demokratiko ku nos ta biba. Hulanda ku nos a adoptá e struktura kompliká aki fo'i dje, ku ta e diferente zuilennan den onderwijs, Hulanda a krea un asina, komo ta yam'é, un un medezeggenschapsraad. E medezeggenschapsraad aki, e konsepto medezeggen, tur e organonan aki ta den e medezeggenschapsraad aki, sintando ku otro, tumando desishon huntu. Anto, e tipo di kosnan ei nos tin ku adoptá di Hulanda, e tipo di kosnan ei nos tin ku kopia di Hulanda. Kon bin Hulanda ku ta tin e struktura demo, e struktura kompliká aki, a yega na medezeggenschapsraad? Ta pa organisá manera bo ta bisa ei. Pasobra nan tambe ta, nan tambe a sinti ke koi en ta bai asina asina. Pero ora bo wak kiko medezeggenschapsraad ta enserá, e ta enserá e mesun kos ku komo sindikato nos a proponé, pone tur stakeholder huntu. Sí, sí. Pero si bo no ke pone tur stakeholder huntu pa kualke motibu, no ta nos ta e problema así, no? Sí, pero um, e algemeen belang tambe ta importante, pasobra Juist, kei nan i nan. mester yega. Pero wak, ami ke bai mas bien riba e algemeen belang i nan e importancia di dje, anto specificamente, pasobra bo ta spliké ku tur bo rason demokrasia, 100%, pero tin un realidat riba mesa tambe, ku entre otro yama finansas di pais. Nos tur sa ku e e ministerio di OECS ki ta un djesnan ku huntu ku hustisia ta zuig mas hopi sèn di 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 pais. Anto por ta awor aki den pandemia ta GMN. Pero e realidat ta ku no tin esei. Awor nos tur mester bai buska mas union den schoolbestuurnan, den sindikato, Sí, den mi tur ke men, sí. Anto Bon, e sindikatonan no ta bai kosta pais nada. Si tin dies, no ta kosta pais nada. Ta mas trabou si lo bo ta bai haña na mesa, pero um, Mas desunion. kosta e no ta bai kosta e pais nada. E schoolbesturennan, si nos mira e struktura ku nos tin atrobe di Hulanda, debí na e schoolstrijd ku tabata tin, a duna ku kada konvikshon religioso por tin su schoolbestuur i organisá su enseñansa, anto gobièrnu ta obligá na supsidi'é. Esei a krea e struktura kompliká i karu ku nos tin aki. Ningun otro parti di mundu bo no tin e kos aki, òf bo tin privéschool òf bo tin skol públiko. Akinan nos tin privéschool, skol públiko i skol partikular. Anto skol públiko i partikular ta gobièrnu ta finansi'é. Ke men einanan pa loke ta trata efektividat i efisiensia finansiero, einan sigur mester reorganisá i mester restrukturá un ke otro, pasobra e ta kosta gewoon demasiado. Anto bo tin ku wak e plachi ke ta kosta i e rendement. Unda e sèn ta bai? Den kiko e sèn ta bai? E ta bai den enseñansa ku nos ta papiando boga asina tantu p'e? Òf e ta bai den mantené e strukturanan di poder den, hablando di struktura di poder, den e field di enseñansa. Ke men ta diskushonnan ku mester hiba i desishonnan ku mester tuma ku pa efisiensia finansiero di bo pais i organisatorio di bo pais, bo mester tuma desishon. Ami ami ta bisa bo realmente ku tur respet pa tur denominashon òf religion komo ke yam'ele, Si bo tin gana di bo mes skol, anto bo mester lanta bo mes skol. Financié bo mes, sí. Financié bo mes, anto gobierno mester tin un tipo di skol ku gobierno ta financiá, anto esei pais por karga paso e koki. Pa kolmo laga nos ta franko, ta kuantu di e e parti religioso aki ta wòrdu duná na skol? Pasobra mi sa ku dosentenan ta kla pa duna e e e vaknan aki mes awendia mas. E pero e koki ta reglá den nos grondwet, den nos konstitushon, den konstitushon di pais. Ke men Si tin ku bin kambio, tin ku bin e kambio fo'i dje riba nan, anto bo a mishi tambe e ora ei ku e struktura di Hulanda, hulandes, pasobra ta fo'i dje nos a adopt'é. Pasobra nos no tin konstitushon, nos tin staatsregeling. Ojalá nos por a adoptá sistema ku e shushi na Hulanda ke nan hasié meskos ta Kòrsou ku e pais ta libre. Ojalá nos adoptá e manera ku ta finansiá enseñansa i na momento ku a bin e pandemia invershon di miyones den enseñansa, invershon di miyones den e trahadó den enseñansa, awor aki nan tin un problema di luho ku den enseñansa nan sa ki nan hasi ku tur e sèn ku a invertí. Ojalá nos adoptá eseinan. Ok. Marbella, dos pregunta, mi ke hinka nan den otro. Um, esun ta e parti tékniko ku na Kòrsou a wòrdu di furnish. Um, skolnan tékniko, etc. etc. Anto minister tambe a bisa algo ku den nos programa ku e ta masha inkliná pa trese ingles komo hoofd um, taal den skolnan. Kon boso ta mira e parti nei? Bon, esaki ta um, tambe diskushon ku bo ta hiba ku ekspertonan den enseñansa. Pasobra ora bo e desishon ei ku ta zona hopi bon den orea di hende, tur tin un implikashon, tur tin konsekuensha. Anto e konsekuenshanan ei bo tin ku ta bon konsiente di nan kiko ta nifiká for di formashon dje maestro te ku realidat dje maestro te ku instrumento i material ku e maestronan tin na nan disposishon. Pero niun no ta ideanan malu ku bo ta bisa no e koi nunka bo bida. Pero ta kosnan ku nos tin ku sinta ku e ekspertisio den vèlt di enseñansa, ku ekspertonan den vèlt di enseñansa pa haña un bon bista wat houdt dat in, anto kiko tin komo konsekuensha, ke ta impliká i te kon leu komo pais nos por karg'é. Ora bo bisa esaki ta ta surgi e pregunta serka mi, kon kuantu nos ta invertí den rekapasitashon di nos maestronan na Kòrsou? Den bon pregunta. Sí. Hopi bon pregunta. Nos tambe lo tin hopi gana sa cuando ta inverti den tin post, tin postnan si pone uh, pa nascholing, ke seinan, pero um, ku ta inverti den e maestro, manera lo tin ku inverti den maestro, pe ta ekipa i por deal ke retonan su dilanti, esei no ta tumando lugar. Korta ta kortando den enseñansa, korta ta kortando den e trahadó den enseñansa. Bo ke bisa mi ora un maestro sali um, um, akademia e no ta haña bijscholing mas na Kòrsou? Um, n'e momentonan aki komo schoolbesturen nan ta organisá un ke otro. Esaki ta diferenshá per schoolbestuur. Ke meni no ta asina ku bo por bisa ku no e no ta tuma lugá. Na nos manera di mir'é e mester tuma lugá mas. Duna e kolega mas espasio pa e por sigui profeshonalisá su mes. Anto no manera ta tuma lugá hopi bia ke tin ku bai ten koste di e kolega su realidat di bida si e ke sigui studia manera na Hulanda ta duna bo oranan pa bo invertí den bo mes den profeshonalisashon. Akinan si bo ke hasié bo tin ku bai hasié den bo propio tempu anto fo'i bo propio saku. Wow. Awo, ku bo ta hasié fo'i bo propio saku to dar an tu. Pero si bo tin ku hasié den bo propio tempu, sabiendo ku onderwijs òf den enseñansa ta un trabou binti kuater shete, pa esnan ku ta bisa ku nos tin hopi vakansi, ta un trabou binti kuater shete e ta. Anto e trabou binti kuater shete ei bo kombiné ku profeshonalisashon den bo propio tempu, bo ta komprendé no tin ningun dia ku tin mas ku binti kuater ora asina. Hopi bo, Marbella. Um, si bo mira um, um, ambtenaarnan um, por a bai ku VVU. Enseñansa a haña un klap grandi ku hopi hende ku a bai di ripiente um, tin tekort den enseñansa. I kon bo ta um, um, mak me e situashon ku segun nos a komprendé ku hopi hende ta kohendo kaminda bijvoorbeeld pa Boneiru, kaminda tin posishonnan hurídiko mucho mas mihó ku Kòrsou. Boso ta sintiendo e e e e e kosnan ei den enseñansa? Ta esei mes ta nos preokupashon mas grandi i ta pa e motibu ei mes nos gritu ban sinta huntu, ban papia onderwijs. No sinta huntu papia di pandemia. Ban sinta huntu, ban papia di onderwijs, kon nos ta deal ku onderwijs den e pandemia aki. Si no e 50% ku nos a papia di dje un ratu pasá, e ta bai mata, e ta bai kristalisá. Anto nos tin un problema muchu mas serio. Anto ta pa evitá e koi nos ta bisa ban papia onderwijs, ban wak kon nos ta hasi pa e invertí den e maestro, UNESCO a indiká komo konseho na mundu Debí na e pandemia aki, e mihó kos ku paisnan por hasi ta invertí den e trahadónan den enseñansa. Pasobra te na ora nan no tin klas lokal, nan no tin buki, e loke bo mester tin en place ta un maestro motivá pa por hasi su trabou, pa e por bai e extra mile ku ta verwagt di nos awor aki pa bai, sin invertí den nos i sterker nòg kòrtando den nos. Anto e ora bo por komprondé ku ta normal. ku 50% lo bisa bo, sa kiko? Mañan mes mi ta kore si mi Muy haña true, algu Lu. otro pa bai. Ami, Porque ami ta un sucediendo, nan, ta sucediendo, el a sucede, bosan ta E ta perdiendo sosodiendo. hende. No Ok. mas ku final di aña ei, un kolega manda un un app, via app bisa tende, ah, e luna aki ta mi lastu luna, mi ta bai. Asina ei. Ami Wak tin, ki ta ami pasa na tin mes, Merka. mi tin masha muito mes loke bo bisa aki, Marbella. Mi ta kontra Na mi usa palabra rato di mi mes, of usa mi mes palabranan, mi ta kontra ku dosentenan ta usa kreatividat, nan mes entradan, nan mes kosnan di kas pa sigui duna lès. No mi ta bisando ku hopi aña kaba. Mi ta haña ku dosentenan mester bisa shonnan, mi no por duna lès pasobra mi klas no tin bòchi. Shonnan, mi no por duna lès pasobra mi No klas tin no tin stift, no tin pèn. no tin pèn. Anto Stop di usa creatividad pa soluciona problema cu gobierno mester soluciona pa e Bo pueblo. ta e problema instant, eh? Si, si. Awo, esey ta, esey ta e cos. Pero e realidad di nos coleganan cu e dianan aki ta denomina cu nan no ta care pa onderwijs, nan no ta care pa muchanan, ta e parti di nos vocacion ta pone cu nos ta haci e coy tog. Anto tur e sacrificionan ey, a pesar di nan, bo ta tin, bo tin cu tende dianan aki cu ta pa nos mes nos ta wak. Wak, e koleganan, si nos tuma bèrdat e posishon ei, ku nos ta di akuerdo kuné por sierto, lo no tin ònderwijs na Kòrsou. Es mas, awor aki den e pandemia, ken bo ta kere ku tin ku kumpra alkohòl? Ken? Ken bo ta kere ku tin ku kumpra alkohòl? Pa tur e verhaalnan bunita ku nos ta tende ku tur kos ta ei okey, ken bo ta kere ku lo tin ku kumpra alkohòl pa sinti su mes safe djaluna? Es mas, nan daña mensahe, kada ken kumpra nan alkohòl. Anto no pa nan mes, pa nan usa ku nan alumni studentenan tambe. Anto yo bosan tin ku Dios ordená, bo tin ku pone un pankarta bisa ku no tin lès awe pasobra no tin alkohòl. Alkohòl, hombre. Si, pasobra ta yon kaminda ku Ora tin ku ku nos stòp pasobra si sali riba esei, no. ora ku nos sali krítiko riba e kosnan aki, ta e stèmpel ku ta bini den nos direkshon ku nos ke stroba. Esei ta e stèmpel ku nos ta haña den nos direkshon. Ta p'esei nos ta sali, sí, i skèrpi riba e kosnan, pasobra nos a bisa ta e kondishonnan laboral nos ta wak. Anto e kondishonnan laboral mester ta di tal índole ku nos koleganan por sigui brinda enseñansa den e pandemia akí, pero Covid responsabel. Sí. Marbella, un pregunta ku ya, mi ta kere hopi hende lo ta hasi nan mes esei. Nos a yega un fase kaminda nos mester bai wak tambe e seguridat di nos maestronan na skol. El a, el a kai afó. Ach, Tom, eh, eh. Oh. Yo laga nos Daniele bek. Ja, programa ta hopi interesante, hopi pregunta. Hopi Pero pregunta. bosa, bosa Javier, ku tur respet, bosa papiando ku Marbella, mirando su ekspreshonnan, bo ta sinti kon diep e kos ta bèrdat den nos pais, bosa. Hopi, hopi jammer, hopi jammer. Pero no sei so, bosa kiko mi ta e kos mas vervelu? Onderling, nos mes ta bringa, otro ta pensé mes nos no ta yega. E guerra Ai. mucho entre nos, nos mes ta bati otro, anto nos no por yega nos meta. Anto ken ta de dupe? E muchanan ku tin ku ku tin ku bai skol. Ta nan ta faya, e ta ta karga e falta despues. Sí, asina ta. Asina ta. Esei ta bèrdat. Mi ta spera mas bia pa subi bèk paso den e parti final aki nan mi keda para ketu un tiki mas tambe riba loke bo ta bo ta splika aki e kon kon sentral e mucha ta. Nan mi wak komentarionan gever lo bo tende ku nos no ke traha. Bo sa, lego mai mi ta bis'é ku mester tin mester pone e kosnan aki. Bo sa stòp di usa kreatividat. Pero simpel, manera aki na Hulanda no, bo sa adelantá ku aki tres luna ta bai tin un akshon di dosentenan pasobra tal i tal kos. Anto por ehèmpel e tipo di konan aki ta kosnan pa plania, planifiká bisa tende ki nos ta reuní te ku tantu tempu sekshon anto kaba nos ta nos ta kanta un akshon riba e kos aki. Adelantá. Sí, Marbella, bo ta ei bèk. Siguridat di nos maestronan. Sí, konta un tiki. Nan, promé ku bo konta, no, laga mi, laga mi kòrda ku ainda nos ta warda. So mi ta kòrda na 2017 kuminsá ku un show di pintament di parke, òf parkeerplaats no, zebrapad dilanti skolnan. Dos minister bai huntu ku zebrapad. Anto a kuminsá ku e tópiko di siguridat den kurá di skol, pero ta te einan ama tende. Mi sa ku aba tende mas dje esei, pero kon ta ku e siguridat di dosentenan? Bon, awor aki ku e pandemia, e aspekto di seguridat di dosente ta esun ku mas ta ta nos concern, nos preokupashon. Ta p'esei nos ta boga pa e kondishonnan laboral ta di tal forma ku bo por sigui brinda enseñansa pero covid responsabel. Den su totalidat e atrobe si no tin invershon den enseñansa bo por papia masha hopi, bo por pone masha hopi kos riba papel, papier es geduldig, ke men di wante ta wante koi pa bo, yena blachinan yen, pero sin e invershon nada no ta lo no sosode. Ban invershon un maneho korespondiente. Anto t'esei ta e problema mas grandi di nos enseñansa na e momentunan aki, no ku e aspekto di seguridat so, sino e aspekto di enseñansa di su kontenido mes komo tal i e atributonan ku mester ta na disposishon dje maestro pa e por hasi su trabou. Ok. Awor, aspecto di seguridad aki mi ke mi ke tog lenke un tiki mas bek riba locual ku nos a mira tambe agresion na skol algun aña kabe e kos a bin ta subi. Ta tin diferente reunion mi ta kòrda ku diferente mandatario riba e topiko aki. Unda bosnan a yega kuné? Nos a reuní último bia ku, hablando di union sindikal, nos a reuní ku tur e sindikatonan ku tin den kuerpo polisial i tambe e nos a invitá e sindikatonan den onderwijs. Tur a partisipá, ku eksepshon di unu. Kaminda huntu nos a tuma e desishon di manda un karta pa Minister di di Enseñansa i di Hustisia pidiendo un reunion pa wak kon konhuntamente nos por yega na un maneho pa por deal ku e aspekto di seguridat aki. Kaminda nan komo kuerpo tin un ròl i un responsabilidat i nos komo trahadónan den enseñansa tin un ròl i un responsabilidat. Kon bo ta vlègtu e kosnan ei ku otro? Anto e tabata un inisiativa masha bunita. Un inisiativa den práktika di kiko ta nifiká union sindikal. Anto ongeacht ken nos a sinta huntu anto yega na e e akshon aki di manda e karta, pero te awe nos ta wardando e reunion ei. Marbella, si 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 ta na abo awor aki tin ku tuma un desishon den enseñansa, kiko ta lo ta e promé kos ku lo bo tackle pa ku bo trahadornan, pa pa loke pa loke bo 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 miembronan di di sindikato ku e loke ku mas ta vibra pa nan mira opgelost? Nan kompensashon e tantísimo añanan ku nan a duna di nan parti sin ku a rekonosé esakinan. E loke debe maestronan, e pais aki debe maestronan miyones. Esei ta e promé kos ku lo lo nos tackle. Ablief? Mi di bo por splika inhoudelijk ki bo ke men ku e kompensashon? Rechtpositioneel, tur kolega ku ta traha den enseñansa despues di sinku aña di a demostrá su mes, e tin derechi di promové, bai pa e siguiente schaal. E koleganan aki ta e asina yamá dosente B. Dosente B tin algun responsabilidat ku bo por otorgá na dosente B. Awel e koleganan aki ta hasiendo kos di dosente B, kos di dosente C, siendo dosente A ketu bai. Anto ta verwagt di nan pa nan bai extra mile. Riba dje, al stan for dan, ta kòrta adishonal 12 i mei por shento den nan kondishonnan laboral pa e situashon di pais i e areglo entre gobièrnunan hulandes i di Kòrsou. Ke men di e promé promé kos ku nos lo tackle ta e kompensashon i di loke debe trahadónan den enseñansa. No paso plaka ta e kos, paso plaka no ta e kos, sino e rekonosé nan esfuersonan. Esei e ta nifiká i esei ta e promé kos ku nos lo tackle. Wow. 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 De erg e situacion ta den enseñansa. Hombre, hombre. Exactamente. Ta p'esei nos no tin problema Javier y Henry di ningun stempel ku pega na nos. Nos no tin problema at all. Manera nos a bisa, nos no ta fada. Si tin ku fada, nan mester fada di nos. Nos ta sigui te ora nos logra E rèspèt aki, pasobra esaki tambe riba su mes ta un falta di rèspèt, ku no ta rekonosé loke debe nos, ku no ta rekonosé e loke e esfuersonan hasí aki. Marbella, Marbella, no rabia ku mi ta puntra bo, no? Paso, Bo sa ègt, mi ta poko sorpresá pasobra nos enseñansa ta wòrdu kargá di nos maestronan. Anto ami ta haña nos tur a bai skol, nos sa kuantu kuantu nos ta balorá tur nos maestronan ku nos a pasa serka dje. Anto pa mi tende kos aki serka bo e ta hasi un doló inmenso. Anto Anto bo riba sa dje, bo sa kita hasi mas doló, Henry? No pa kòrta bo. Loke ta hasi mas doló ku maestronan ta dunando enseñansa òf kargando enseñansa riba nan igra, anto un chinchan kos nos ta para bira feila dje komunidat aki, ku de fakto mester habri tapeit kòrá pa kada un trahadó den enseñansa ku apesar dje sirkunstanshanan aki te ainda ta na boki trabou. Bo, bo sa Marbella, ayera nos a papia algu, nos a papia di e, e, e maestronan di antes ku tabatin ègt e vokashon, e vokashon ku bo ta mira ku nan ta duna tur kos. Anto tin e gevoel ku ora mi bisa ku ta asina, ku esnan dje woki ta ménos. Pero hablando ku bo, m'a kuminsá komprendé. Mi tambe lo ku mi kue mi tas di chefe ku abo si 12, ku o bel bati mi tambe ta sali bai. Pasobra si mi ta haña un trato asina, anto stank voor dank, anto awor mi ta komprendé, en ta en ta bai a base di vokashon, e ta bai a base di e trato di años ku bo ta haña serka bo doño di trabou. Un dado Wow. bo vokashon tambe ta bai dal den bo dignidat. Wow. Anto kuantu mas ta spera dje maestro? Ta p'esei ora bo a puntra mi kiko ta e promé kos ku nos lo tackle, ta e rekonosé e sakrifisionan dje maestro ak e maestronan aki na Kòrsou di karga enseñansa di Kòrsou sigur último 20 aña riba nan igra. Anto ku nan ta haña na lugá di apresio, nan ta haña stank for dank. Nan ta haña insulto, nan ta haña bòftá den nan kara ku deklarashon ku nos ningun meresé. Sí. Signa, mi sa ku ba hera di ta den e kos aki. Signa ta mama di mi, mi primo ku mi primanan. Cierto, nos ta bini for di nos, of nos tin den nos famia un ex docente ku ora mi tene mas bea papia, mi ta mira bek riba mi tanta Carla de la Noy, su kurason ku e tabata bai traha kuné. Pero mi mira, of mi tende kosnan ku ta pasando awor aki, Mi ta bisa amo danki Dios mi tanta sali for enseñansa masha aña pasobra mi ta kere la ta e kurason pa lokual ku boso ta pasando den dje awor pasobra e tambe lo a keda bai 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 sin stop. Mas bella ora mi mi ke finalisa si bisa mi? No no puntrao puntrao diki bai. Mi ke finalisa pa Mi ke finalisá pa abo bisa, bo a splika ora kita promé kos ku mester pasa, awor tin un realidat ku lastimamente esei lo no pasa. Kiko si ta posibel ku ku un serai wowo por ta òf ku un yamada, ku un knik lo por kambia den enseñansa na Kòrsou? Ki bo ta bisa e kos aki no tin nada ta strob'é, ta gewoon tin ku hasiel e. Ki lo No, bo e bisa loke riba mi e a kabi pregunta aki? bisa ku abo a bisa ku lamentablemente lo no por ei, e kos ei, e por. Pasobra rekonosé loke bo debe, Javier, ta otro for di paga loke bo debe. Ora mi bai banko, anto mi bisa, tende, meneer di banko, mi no por paga e outo ei, e ta bisa mi, señora Felipa, ata yabi bai. E ta bisa, Sinta, señora Felipa, kuantu bo ta gana pa luna? Kita bo gastunan, kuantu sí bo por paga, anto den kuantu aña bo por paga. Pero rekonosé, señora Felipa, ku bo ta bayendo ku un outo di trinta i piku òf kuarenta i piku mil florin aki, ata firma. E rekonosé loke debe ei ta un akshon i un desishon polítiko ku tin ku tuma lugá, anto esei komo tal E no ta kosta nada. E ta kosta sí e, laga nos bisa, e balentia pa pone esaki riba presupuesto, mirando kiko e lo nifiká riba presupuesto. Anto, pero ta keda un desishon polítiko rekonosé loke debe, anto na mesa nos ta ban negoshá kon ta kumpli ku esaki. Ta dos kos distinto, anto wel degelijk e promé por tuma lugá, basta tin boluntat polítiko. Ok, Marbella, bo sa, ma e mi a hasi un pregunta, bo sa kada bes mi hasi un pregunta mi ta haña un dolor na mi kurason, pero laga mi hasi de tòg, e parti físiko, edifisio, stul, banki, kon nos ta pará aktualmente ku nos skolnan? Kon e kon e status ta? Ta bin tin invershonnan a kaminda? Paso tin un koho, che, koho, landspakket, tin algu den e tur e dokumentonan ei ku ta bisa e vehíkulo prinsipal di nos pais, nos mester bai invertí den dje? Bon, pa korigí e pida e vehíkulo prinsipal den enseñansa ta esnan ku ta karga e enseñansa. Anto pa loke ta trata e edificionan, sí, e edificionan y e materialnan correspondiente, e aspecto logístico, e loke a bini of ta biniendo, e ta un druppel riba e hete plaat. Si no tin inversion structural, y no a base di un regalo incidental, si no tin inversion structural den onderhoud, den mantenshon logístiko, bo tin un problema. Exacto. Anto bo, bo mester hasié. Fe ora ke ta sosodé na bo kas, e ta konta igual ku edifisionan di skol. Anto esei, mi tin no di duna bo kontesta, so segun mi ta un pregunta retóriko e ta, si ta tumando lugá, si ta tumando, invershon ta tumando lugá den esaki. Ya. Ja. Mi Dios, ja. mi Dios. Hey, nos a kana llega na nos na mm. final así que mas bem, na mi agradecido inmensamente un dia mas nos a bate na bo porta ba abri para nos poder entrevistar bo. Yeah. Mi te queria bo a pone un plaatje mas, mi manera visional es helder agora aqui dilante tu rende su cara e situación de enseñanza. A mi bo sa con mi corazón ta bate pa enseñanza. Sempre bai e porta nan lo queda abri pa bosnan por papia, pa bosnan por explica. Y ojalá un dia, mi te te hace desear un dia Di aña abo ku minister por ta huntu òf abo ku hende di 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 SITEC huntu. Kaminda nos por organisá programanan pa kòmbersá riba desaroyo di enseñansa, desaroyo di dosente. Mi tin gana di mira un trankilidat pasobra ta basta aña nos ta pasando den mesun kosnan aki. Ku minister bo ta haña nos tur ora mes. Esei sin mas. Mi no sa ku kompañeronan di SITEC te kon leu nos ta bai yega. Di nos banda konta ku nos. Okay. Ku minister sigur mi ke men di nos a sinta djaluna ei um, ta un cuestion di isa telefon nos ta nos ta organis'é. Ke men di Okay. e loke a trata di krea kifonan um, sindikato dun nos organisashon no tin problema at all ku minister um, Van Heydoorn. Anto No, tur loke worry. nos mester a bisa otro nos a bis'é na mesa i e ta di Okay. clear. Ke men No worry. tramentu huntu tin trabou ta sigui Javier. No, a mi tabata den reunion i sintá ta bo mira mi, pero mi a tende algun dje voicenan ku mi a haña ei. Di den reunion i ta tin momentonan fuerte, pero na final bosan a sali shake hand i tur kos a kana manera mester ta. Entendí? Mar, okay, Exactamente. Marbella di mi parti tambe. Um, mi ta haña sumamente interesante pa konosé bo primeramente i pa interkambiá ku bo di opinion. Mi a haña hopi informashon ku en bèrdat mi no tabata sa. Ta duel mi ku masano, so mi ta ke sa nan dje forma ei. Loke si mi ke palabrá ku bo, e pa mas den aña nos por bin bèk pa nos wak kon ta ke desaroyonan, kiko a sosodé. Anto ami ken mi ta mi kere dam un tip tòg, esei nos m'a duna minister di enseñansa tambe, òf m'a duna, m'a bis'é entonces. Bo sa, mi sa ku na Kòrsou tin prensa, radio, tur hende ta para ei pa hasi tur kos notisia. Pero mi ta kere mirando nos situashon aktualmente na Kòrsou, ku tur e problemanan ku nos tin, mi ta kere lo ta hopi bon kada bes drecha, trata di drecha komunikashon binnenskamer. Bo sa paso, bo ta ripará hopi bia di bo sa manda plus di banda minister ta sali bin grita un kos, stakeholders no ta di akuerdo kaminda por baraat promé anto wak si no ta di akuerdo por sali bisa nos ta di akuerdo pero no sali grita anto despues ta bai papia si e bon tòg papia si e bon anto sali huntu pasobra ei ta trese mas trankilidat den un enseñansa ku manera hende ta skibi awor ta den intensive care bo a esei ta mi konseho. No, nos ta di akuerdo ku ku e e konseho ei. Di nos banda sigur nos lo siguié. Ok, danki. Great di tende esei. Mas bella, danki anto. Bo sa, laga nos palabra esaki sin. Próximo bia ku nos invitá bo, no ta momento ku tin kos kayente. Mi ke pa nos kòmbersá mas bia riba riba enseñansa sin ku ta momento ku tin kos kayente so bo papia riba dje. Sí, Konta sí, ke sí. sí. Ok, masha danki Bo mes. tin mi Masha number. danki. Mi tin bo Ok. number. Chao. Ok. Feliz anochi, feliz tarde, tur kos bon. Wow. Eddie, un bon programa we trobe. E siman aki tabata un siman cayente cayente ki nan riba La, cayente no, un siman educativo. Bo sabe, Sí. so hopi bia nos ta, nos ta, manera Sí. Macano ta bisa, we lullen over politiek. Nos ta papia, hari, hasi wega, cuestiona, pero esakinan ta cosnan echt, nos bisa, edukativo, pero ku ta rak bo, paso ta kosnan doloroso tambe, paso ta partinan esensial di bo di bo sosiedat, hermano. Mi ta, pa bo mira kon, pa bo mira kon, anto esnan ami gusta stay kant den eigen boezem ora mi ta papia i hasi kos. Ora mi tene hende bisa hoy ku e ta haña doló di e kosnan aki, pa mi ta manera kos, Eh, di bon tene nada ainda, homo. So mi tin asina tanto aña den e koki, asina tanto aña den e kosnan aki ku práktikamente al bira, esaki a bira e normal pa nos. Anto ora mi a tende bisa ku mi di no, e no mes normal pa mi tampoko. Mi tambe mester sinti doló, pero m'a sinti asina hopi doló huntu ku dosentenan na Kòrsou di tantu akshon, di tantu entrevista, ku awoki kasi m'a bira manera Immuun ta mi usa un palabra ku ta popular awor aki, de tipo di paso e hende ta hopi aña nos tin e kosnan aki. Hopi aña nos no ta keda Pero Javier, bo sa kiko pa mi ta e rode draad awe nochi ku Marbella a bisa? Kiko ta? El a dami enteramente un otro impreshon. Awor mi por komprondé kon bo ta mira sierto maestronan ku of sin klase interes no ta interes wak na momento ku no pa falta kachó sa tal palo ke men wak dado momento bo tambe ta kansa komo hende bo ta duna tur di bo banda bo ta bo ta wòrdu ultraha maltratá anto nan ke bo bo keda duna 200% me e ta komprendibel Javier. Laga, laga, ami ta komprendé nan. Mi ta comprende nan 100%, mi ta comprende nan di semper. Ami a duna hopi atencion na enseñansa, semper den noticianan. Tabata, tabata e sindicato di, um, di um, enseñansanan aki conoce mi cara, mi ke men di caminda nan no pensa te nan mes ma yega den nan kantoornan, pasobra mi ta kere ku mester duna enseñansa mas balor, mester kere mester duna enseñansa mas mas honor i mas respet. Entonces, Johnny, Job sa, mi ta bis'é aki, anto ta e loke ku nos a kuestioná, pero e ta komprendibel na momento ku bo ta wòrdu tratá di un manera no korekto. Sí. E ta hustifiká, si nan nos bisa ku nos ta hustifiké, pero e ta komprendibel si. E ta Wak, si tin un, si tin un trabou ku mas hera hera mi ta kere, si tin un trabou mi tin un bon ehèmpel kon mester hasi, anto por tal mi por hasi den mi bida tabata bira dosente. Mi tin un bes mas Carla de la Noy, esnan ku konosé juffrouw de la Noy, ta un di e dosentenan ehemplar ku ta tin den pasado na Kòrsou komo kabes di skol, promé ke esei komo dosente tambe, anto m'a lanta kasi den kas ke mendi kuné, ke mendi Mi sa ke kos i ta, pero mi sa tambe kuantu doló dosentenan ta pasa. Mi sa tambe kuantu nan ta bai saku. E kuenta e bai saku bai yuda no. Amo mira mi tanta lanta hasié fe chikí. Nan tabata hasié asina stratégikamente pa nos no nos ku ta yu no mira, pero mi tabata mira e ora ku ta duna mi sinku florin ku dies elo bisa mi tuma duna papi pa mi. Un ta semper kumpra pan pa nos ta, ta semper kumpra pan pa bin kuné skol òf pa hiba trae nos lomba asina ke pa otro mucha haña na skol e tempu a esei ta. E pregunta ku nos a lubidá ei, pobresa, pobresa na skol. Pobresa, pero awor aki foi unda e dosente ta saka. Bo sa ki tambe nos a keda sin bai, sin bai kuné e dosentenan ku ta traha despues di skol. E bijles, e bijles. Sí, sí, sí. Sí, sí. Nan oh, aki nan ate aki. Javier ta promé ku a entrevistá nos dia nos a lansa un petitsie ku a denda na lanta sindikato doen. Korekto, korekto. Esei ta bèrdat. E nan mi gradisí nos hendenan ku tabata huntu ku nos awe. Um, mi tin algun kos sumamente interesante pa anunsiá. Um, nos a sera nos siman e ora ei. Henry, hopi danki pa siman aki, un sosten tremendo. No, sí. Um, nos ta hallando hopi reaccion riba e diferente podcastnan. Awor aki nos tin tres hende ta hasi podcast. Awe nos ta lansa e di tres, ku ta Charlon Charlie Wilson. E tambe Bo, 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 bo explica inhoudelijk um, over Kiko su podcast bij meneer Albert Ruiz, no sa ta politica, Nelson ta politica, anto um, Osea mi no, di mes nan ta nan ta nan ta cosa mi no a scuchele, pero mi por bisa si cu Charlon ta un guy hopi social. Den ki ah, E okay. ta boluntario di Fundacion Juice. Y e ta un guy cu hopi yong tabata den area di liderazgo di diferente organisacion na Corsou. E lo bai papia sigur riba asuntunan di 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 liderazgo, di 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 como ta bisa, di boost hende, pero m'a keda cu djadumingu nos lo bini un rato cune den programa, un dies di cinco minuut pa e ser reconoci, audiencia reconoci ken e ta, pa asina nan por tin mas detayes di dje. E ta tambe den e ramo di turismo, turismo inspeccion. di proyecto, etcétera, business management. Dus all around. All around en welzijn. Wel, Basta, ora mi duna un, un kos ku nunka nos papia aki riba, no? Un partido polítiko ku a disparsé na 2016, si e partido lo a sigui, e manera ku lo tabata lider polítiko dje partido ei. Na 2016 un partido ku a vanish? Si, un partido ku a vanish. Partido a pais? No, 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 no. El a, no? El a landa na 2016, anto el a bai elekshon 2016, pero no a kohe asiento. Anto su lider polítiko ta, ta minister awor aki. E lider ku a bai elekshon kuné e tempu ei ta minister awor aki. Eh, si e partido lo a sigui, si e partido lo a sigui, so e plan tabata ku lo a lant'é Ah, bèk. ja, ja, di Charles Cooper. Ai, si. Ai, si, berá, berá. Un di sa ta para pa bira lider polítiko di partido Berá, Pas. berá. Pero si no a pasa mas, danki Dios, pasobra oye nos por nos por tin e tipo di podcastnan aki kuné pa e tambe por duna su kontribushon. Nos ta biba mas, mama papia ku dos hende mas tambe durante di e siman aki. Ojalá nos por haña mas hende pa nos por papia kuné riba e e of pa pa presentá podcastnan pa nos. Nos ta kere ku ta un tin un espasio p'esei, anto nos ke bay brinda esaki na nos hendenan. Tot Hey, hende tin Javier, un hora largo dja esaki. domingo, djadomingo. Dja Kiko nos domingo awor, nos, sí, djadomingo awor nos ta bay tin um, parlamentario Martinez. Nos ta bay tin hunto ku nos. Nos no papia riba e, e kiesstelsel, nos ta ban papia riba e asunto di mas voto pa bo tene parlamento asina y no hende cu tin cu tin 30 voto ta cay sinta den parlamento cu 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 Martinez tabata hopi fuerte siman aki riba su Facebook e topico aki a surgi algo den parlamento cu e ta bisa cu e tin rason e otro banda ta bisa nan tin rason ta tin te un bay ben den parlamento cu asunto di ora cu reunion a a wordo yama of a inicia a la corte reunion pidi pa un presentacion di parti minister a vota riba esaki despues resulta cu no tabata por mas minister tambe a bisa cu mester tres ora pa traha un presentacion ke men Martinez a rabia inmensamente el a splica cu e cos aki ta mustra dushi bida di parlamentarionan y nan no ta traha manera mester ta e ta boga pa cambia e sistema di bay eleccion aki anto p'esey Michelangelo Martinez parlamentario ta hunto cu nos dja domingo. Pero, pero Javier, um, un punto tambe, plus nos lo recapitula kuné e promé seis lunanan den, Sí. den uh, seis of ocho luna, casi ocho. Den parlamento. Seis luna den Nueve, parlamento. nueve luna caba. Nueve luna caba. Sí. Kon e ta mira gobernashon, um, kon e ta mira parlamento, kiko e ta kere por mihó i sigur su mening riba e gobièrnu sintá aki ku tin nos bisa seis a shete luna sintá. Me lo bira hopi Sigur, interesante. sigur. Banda di esei tambe otro siman ku nos djes ke nos ta bai tin un kabayero riba lista di D66, um, pa nos papia kuné. Otro siman ku djes ke nos ta bai tin fiskal Guiano Schoop Tambe a kaba di konfirmá awor mi ta bezig ku Marbella, bo sa mira mi ane bai leu un ratu ei ta señor Schoop a konfirmá pa nos esei ta djarason shetor um djaluna nos tin minister Van Eydoort, djamars nos tin um e meneer di D66, djarason fiskal Guiano Schoop, djarason tin tambe mi amor ku Eugène Maduro ku ta dosente por sierto tambe e ta bai papia riba e balor di tata den bida di un yu muhé, a bisa djarason kaba. Schoop djaweps mi tin ku check konta ku Angel si nos tin once a cop always a cop. Sí. Mes Angel a pasa den un siman ferfelu ku Felu, fallecimento sí. di su tio. Dus laga nos ban wak um, kon ta kuné si e ta e djaweps próksimo ku once a cop always a cop. Anto asina nos ta bai sigui duna bo despues den Sigur, siman. sigur. Wak konta ku nos amigonan Rolands tambe. Um, nan di vakansi, nan a kere hasi un programa for di Kòrsou. Mi tin wak si ta siman aki òf ta próksimo siman na las programa for di Kòrsou ke men di. Nos ta bai tin un siman yená. Nos ta on the ball, nos ta on the ball. Sigur, sigur. Um, bo ta mira tambe, eh, bo sa ku nos ta pone riba Facebook, no? Alrededor di binti piko post pa dia, no? Nos ta pone riba entrevista ku binti piko item di notisia pa dia ke men di. Esaki sigur, sigur ta rason pa mi bolbe hasi apelashon awe na nos hendenan. Duna mi bo koperashon, koperá ku entrevista ku Site Top Media at e number di kuentenan si bo ta na Hulanda, si bo ta pafó di Hulanda e Swift code ku ta BUNQLNL 2 A XXX. Asina bo ta kontribuí ku nos. Mi a bisa kaba ku dia 21 aki mi ke tin un telefòn nobo, telefòn mas, pa nos por bai Rijksministerraad kuné pa nos por transmití mas trankil, pa ora nos ta on air, telefòn ta ring òf mi tin ku lesa un kos den purá, mi por hasi esena trankil riba mi mes telefòn. Ke menshonan, ayera m'a haña un persona a hasi un donashon di sinkuenta euro, dus mi ta warda awe tambe ki donatsi mas nos ta haña awe, pasobra mi ta kere ku nos ta hasi un trabou grandi pa uni tur. I nos no tin aviso, bo mester mira, nos tabata tin aviso, pero nos no tin mas, kontrakt a kaba, ke menda word aki mi ta bai kansa bosnan un poko mas pa bosnan sigui koperá ku nos. E koperashon I pa nos por sigui informá i eduká tambe, i kòrda bo nos ta hasi kos aki den nos tempu liber, pero ku hopi amor i pasenshi pa bosnan nos ta hasié. Dus. Ami, bo ke bo ke mi bisa nan unda mi ta trahando word aki, Henry? No, mester, mester. No, mester. Pero, en fin. Anto esnan ku ta puntra mi tambe konta ku ami pa ku COVID, awe un dia bai hopi bon, den mas dia nan mi a sinti un kansansio pisá, ma nan bai kana pafó dan lo ròntje asina aki, bin bèk paden no morto kansá, drumi dos tres ora ku e forsa, anto ya, nos por hasi programa awe Asina pa boso. Te mendi. Danki boso cooperacion. Danki papa. Hey, feliz noche. Danki mes pa bo cooperacion durante de semana. hermano. Nos nos te podemos. Wada, wada, Eddie, wada mi. Señora, danki. Sí, está bom, está bom. No, está está tende, está tende, está tende. Señora, danki. Ai, sí. Essa cai, essa cai fe cucina, meu. Essa cai fe cucina, yo.